Уӕ зӕр хорз хабӕрттӕ комкоммӕ эфиры студийы Гукаты Иринӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Республикӕйы бюджеты ӕфтиӕгтӕ ацы азы фараст мӕймӕ стырты авд миллиард сомӕй фылдӕр. Цӕгат Ирыстоны сӕйраг документыл ныхас цыд парламенты советы ӕмбырды депутаттӕ ӕмӕ министрадты разамонджытӕ бӕстонӕй цӕуыл ӕрдзырдтой, уый радзурдзыстӕм. Сабиты зӕрдӕтӕм фӕцагайдта ӕмӕ йӕ Тынг бирӕ уарзынц сывӕллӕттӕ, сӕхи ивазынц, тырнынц зонындзинӕдтӕ райсынмӕ. Дӕсныйадӕн лӕггадгӕнгӕйӕ ӕрыгон ахуыргӕнӕг Дриаты Лейлӕ физикӕйы ахуыргӕнӕгӕй кусынмӕ ацыд Бӕрӕгъуыны скъоламӕ «Земский учитель» программӕйы бацархайгӕйӕ. Ныридӕгӕн скъоладзаутимӕ балымӕн ӕмӕ семӕ кусы зӕрдиагӕй. Рагфыдӕлтӕ цы хъӕзтытӕ кодтой, ирон хъӕзтытӕ, уыцы хъӕзтытӕ дарддӕр дӕр кӕной, уымӕн ӕмӕ уый афтид спорты хабӕрттӕ дӕр хорз сты, фӕлӕ у ноджы бастдзинад дӕр, иудзинад дӕр. Национ хъӕзтыты хуызтӕ кӕстӕрты хсӕн парахат кӕныны нысанимӕ Дзӕуджыхъӕуы ацыдысты цымыдисаг ерыстӕ. Сӕ саразыны хъуыды разынд Иры Стыр Ныхасмӕ. Ирд мадзал сарӕзтой Лӕгты дзуармӕ кувӕн бонты кадӕн. Цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад ӕмӕ энергетикӕйы куыстуӕтты райрӕзтӕн Цӕгат Ирыстон 61 милуан сомы райсдзӕн Уӕрӕсейы хицауады фӕстауӕрцгӕнӕн фондӕй уый тыххӕй сӕрмагонд бардзырд бафыста бӕстӕйы хицауады сӕрдар Михаил Мишустин. Федералон фӕрӕзты руаджы дарддӕр ӕххӕстгонд цӕудзысты цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады рацарӕзты фӕдыл 2020 дыккӕгӕм азы цы мадзӕлттӕ райдыдтой, уыдон. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, республикӕ ис, ацы проект кӕм ӕххӕст кӕнынц, уыцы раззагдӕр регионты хсӕн. Цӕгат Ирыстоны программӕмӕ бахастой Сергей Меняйлойы хъӕппӕрисӕй. Национ проект здравоохранение-йы фӕлгӕты республикӕйӕн рахай кодтой 605 милуан сомы. Уыдонӕй 6 милуан сомы фыццаг медицинон-санитарон ӕххуыс бакӕнынӕн. Уый тыххӕй парламенты советы фехъусын кодта дзуапдӕттӕг министр Тебиаты Сослан. Уыимӕ ма снысан кӕндзысты медицинон ӕххуысы ног модель. Архайдзысты дзы республикӕйы поликлиникӕты 81%. Уыцы нысӕнттӕн радих кодтой 3 400 000 сомы. Не менее важный проект – это борьба с сердечно-сосудистыми заболеваниями. В рамках реализации данного проекта осуществляются следующие мероприятия. Выделен межбюджетный трансфер в размере 42 миллионов на оснащение Республиканского сосудистого центра и первичного сосудистого отделения в городе Моздоке. Уже заключены все необходимые контракты. И сегодня крайне важно дать оценку реальному вкладу национальных проектов в улучшение целой системы здравоохранения. Эффект, безусловно, он есть. Наша задача от общих цифр, от общих каких-то фраз перейти к оценке конкретных лечебных учреждений, которые в рамках национального проекта получили возможность и дали оценку тому, как эти возможности используются. Парламентаритӕ ма дзырдтой республикӕйы бюджетыл ацы азы фараст мӕймӕ ӕфтиӕгты бӕрц у 37 миллиард ӕмӕ 707 милуан сомы. Профицит 437 милуаны ӕххӕстӕй нӕ. Уыцы ӕмгъуыдмӕ ма хъалонты ӕмӕ ӕнӕхъалонты ӕфтиӕгтӕ баххӕст кодтой 12 миллиарды ӕмӕ 246 милуан сомы онг. Нужно посмотреть по отраслям экономики и увидеть, какова роль реального сектора экономики, промышленности, сельского хозяйства, какова роль финансового сектора. Исходя из этого тоже дать оценку не только исполнению бюджета, но дать оценку состоянию отраслей и, возможно, уже в будущем принимать какие-то меры административного, бюджетного характера. Ӕппӕт арӕзтадон программӕтӕ дӕр сӕххӕст кӕнын афӕдзы кӕронмӕ. Ахӕм хӕс Дзанайты Барис сӕвӕрдта ӕххӕстгӕнӕн органты размӕ. Цӕгат Ирыстоны 2031 азы арӕзтадон ӕмӕ рацарӕзты куыстытӕ цӕуынц социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм 200 объекты. Уыдон сты национ, паддзахадон ӕмӕ инвестицион проекттӕм гӕсгӕ. Ныридӕгӕн сцалцӕг кодтой скъолаты спортивон залтӕ, кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны Беслӕны Менделеевы номыл уынджы скъолайы арӕзтад. Районты арӕзт цӕуынц амбулаторитӕ, ноггонд цӕуынц фӕндӕгтӕ, бындурон цалцӕг цӕуынц культурӕйы объекттӕ, уыимӕ хауӕццӕгты полигоны рекультиваци. Дзанайты Барис фӕнысан кодта, ӕппӕт куыстытӕ дӕр афойнадыл бакӕнын кӕй хъӕуы, уый. Уӕлдай ӕргом та ма аздахын хъӕуы куыстыты хӕрзхъӕддзинадмӕ. Время очень мало остается, конец года не за горами. Прошу всех максимально активизироваться, каждый по роду своей деятельности. Очень много мероприятий, которые еще требуют решений. Много сделано, много объектов реализуется. В первую очередь качественно нужно завершить все наши программы. Также необходимо начать контрактовать уже объекты следующего года. Поэтому еще раз попрошу, коллеги, все вопросы держать на контроле. Ӕрдзон газӕй пайда кӕныны ӕдасдзинадыл ныхас цыд сӕрмагонд ӕмбырды, амыдта йӕ хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Архайдтой ма дзы барадхъахъхъӕнӕн ӕмӕ контролон цӕстдарӕн органты минӕвӕрттӕ. Слестгӕнӕн комитеты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ӕгас бӕстӕйы сарӕх сты сыгъдхъӕстӕимӕ баст цаутӕ, сӕ сӕйраг аххосаг ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕххӕстгонд кӕй нӕ цӕуынц, уый. Арӕх газы прибортӕ скусын кӕнынц ӕнӕ специалистты ӕххуысӕй ӕмӕ уый расайы фыдбылызмӕ. Дзанайты Барис фӕнысан кодта, ацы фарста иумӕйаг архайды руаджы аиуварс кӕнын кӕй хъӕуы. Уыимӕ ма дзуапдӕттӕг куыстуӕттӕ ӕмӕ районты сӕргълӕуджытӕн хъӕуы цӕрджытимӕ ӕмбарынгӕнӕн информацион куыст сарӕх кӕнын. Адӕмӕн дзурын газы прибортӕй пайда кӕнгӕйӕ ӕдасдзинады домӕнты тыххӕй. Разработать план-график проведения на территории республики работ по техобслуживанию внутридомового, внутриквартирного газового оборудования на 2024 год. Также необходимо обеспечить проведение проверок газового оборудования в соответствии с требованиями правил пользования газом, утвержденным постановлением правительства. Совместно с главами АМС проводить информационно-разъяснительную работу жителями республики о правилах безопасности при работе с газовыми приборами и об опасностях отравления угарным газом. Вот больше разъяснительной работы вообще по всем направлениям. Ӕрдзон бӕллӕхы тых ацы сӕрд сӕхиуыл банкъардтой республикӕйы цӕрджытӕ. Тӕрккъӕвдатӕ ихимӕ цалдӕр минутмӕ стыр зиан ӕрхастой адӕмы хӕдзӕрттӕн, фӕластой фӕндӕгтӕ, бахъыгдардтой инфраструктурӕ. Дзӕуджыхъӕу Шмулевичы номыл уынг уӕлдай тынг бафхӕрдта ӕрдзон бӕллӕх. Бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты ныккӕндтӕ ныр дӕр ма дзаг сты ӕлыгӕй, уый фӕстиуӕг та бӕрзонд уымӕлдзинад. Цӕрджыты лыггӕнинаг фарстамӕ йе ргом раздӕхта Адӕмон фронт, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ахӕм уымӕлады куыд цӕргӕ у, уымӕй бирӕуӕладзыгон хӕдзары цӕрджытӕ фӕрсынц Адӕмон фронты уӕнгты. Сӕ ныккӕнд ахӕм уавӕры кӕдмӕ уыдзӕн? Ӕстӕсӕм июны Дзӕуджыхъӕу тӕрккъӕвдайы бын фӕци. Снысан кодтой ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕры фӕтк. Фылдӕр цӕф ӕрцыд Шмулевичы уынгыл. Мӕнӕ кадрты зыны, цъыфдоны уылӕнтӕ пъадвалы рудзгуытӕй мидӕмӕ куыд гуылф кӕнынц, уый. Наш дворовый инвентарь, грабли. Ныртӕккӕ ӕнӕ ацы кусӕнгӕрзтӕй нӕ хӕдзары уӕвӕн нӕй. Къӕпитӕ, халамӕрзӕнтӕ, белтӕ, ахорӕнтӕ. Мӕнӕ сӕм ныр цырыхъхъыты ӕрхызтӕн, цӕмӕй сӕ ныхсон ӕлыгӕй ӕмӕ сӕ сыгъдӕгӕй фӕстӕмӕ сӕ бынаты сывӕрон. Ныккӕнд цӕрджытӕ сыгъдӕг дардтой. Ныр дзы ӕрбынат кодтой къогъотӕ ӕмӕ уымӕлад. Цӕрджытӕ уавӕрӕй сфӕлмӕцыдысты. Ӕнӕрезинӕ цырыхъхъытӕй бынатмӕ нӕ ныххиздзынӕ. Хӕдзары ацы фарста иунӕг нӕу. Павел Булгаков куыд радзырдта, афтӕмӕй ам кӕдӕй цӕры, уӕдӕй бӕстыхайы сӕр тӕдзы. Хӕдзары нӕдӕр рог, нӕдӕр бындурон цалцӕг хъуыды кӕны. Хи тыхтӕй йӕ адӕм рафснаиккой, фӕлӕ сын фыццаг къӕвдайы фаг уыдзӕн. Нӕлгоймаджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, дон къултыл афтӕ хъары ӕмӕ ӕппыныдзух вӕййынц хуылыдз. Учитывая, здесь даже пыли не осталось, все смыло. Вот потеки, их прекрасно видно, как вода течет. Как это можно оставлять, такую кровлю, когда вот это вот все в любой момент может коротнуть, это будет и пожар, и перегорит вся бытовая техника в квартирах. Кто будет это компенсировать? Вот стена, вот потолок, вот стена, вот межэтажные перекрытия, вот угол, здесь сплошная течь. Как? Как жить вот в таких условиях? Цӕрджытӕ сӕ уавӕры фӕдыл хъӕстмӕ бирӕ ведомствотӕм фӕцыдысты. Цӕрӕнуӕттӕм цӕстдарды комитетмӕ, администрацимӕ, прокуратурӕмӕ, разамынддӕттӕг компанимӕ. Цӕрджытимӕ фембӕлдмӕ эксперт ЖКХ-йы генералон директор ӕрбацыд, фӕлӕ камерӕмӕ уавӕры тыххӕй йӕ хъуыдытӕ зӕгъын не сразы. Адӕмӕн фехъусын кодта, ныккӕнд ныссыгъдӕг кӕныны курдиатимӕ горӕты администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарадмӕ кӕй фӕсидт. Комитет ЖКХ попросил обоснование и смету на данный вид работ от управляющей компании. Эта смета уже от управляющей компании в наш адрес поступила. Комитетом ЖКХ будет подготовлена служебная записка на имя главы с данной информацией. И уже после рассмотрения ее будет принято решение о выделении средств, если есть на это возможность. Согласно смете, сумма около 500 тысяч рублей на очистку одного многоквартирного дома. Ахӕм уавӕр Шмулевичы номыл уынджы хӕдзар иунӕг нӕу. Ахӕм пъадвӕлттӕ ис ӕмӕ дзы ӕлыг нӕ, фӕлӕ дон уӕрагмӕ ис. Уый тыххӕй радзырдта цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады хайады хицау Хуыбаты Давид. Цӕрджытӕ тыхсынц, авари куы ӕрцӕуа, уӕд ӕй ахӕм уавӕрты чи аиуварс кӕндзӕн. Адӕмон фронт адӕмы фарсмӕ балӕууыдысты. Ӕрбакодтам немӕ управляющий компани дӕр, администрацийы кусджыты дӕр, жилнадзорӕй дӕр адӕймаг амимӕ. Мӕнӕ кӕрӕдзимӕ аныхас кодтам, бамбарын кодтам, адӕмӕн куыд хуыздӕр у, цӕмӕй сӕ хӕдзар куыд ӕмбӕлы, уыцы уавӕры уа, ӕмӕ цӕмӕй алцыдӕр уа сыгъдӕг, цӕмӕй дзы мастӕ зайой куыд аразгӕ, уый хъуамӕ цӕмӕй управляющий компаниимӕ кӕрӕдзиимӕ баныхас кӕной ӕмӕ дарддӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ куыст саразой. Разамындӕттӕг компанийы генералон директор Абайты Георгийы ныхӕстӕм гӕсгӕ боныхъӕд сӕ куыддӕр бауадза, афтӕ цалцӕг кӕнын райдайдзысты хӕдзары сӕр. Активисттӕ куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй сӕйрагдӕр у, цӕмӕй адӕм сӕ фарстатимӕ иунӕгӕй ма баззайой. Хъусын кӕндзысты, сӕ фарстатӕ иуварсгонд ӕрцӕудзысты ӕви нӕ, уый тыххӕй дӕр. Уазиты Зӕлинӕ, Дана Малышева, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ирон ӕвзагӕй олимпиадӕ бахастой федералон хыгъдмӕ. Арӕзт ӕрцӕудзӕн фӕсаууонмӕ хуызы дӕсӕм ноябрӕй иуӕндӕсӕм январы онг. Архайдзысты, архайыны фадат дзы ис ӕстӕм иуӕндӕсӕм кълӕсты ахуырдзаутӕн республикӕйы скъолаты та йӕм цӕттӕ кӕнынц райдайдзысты ӕртыккӕгӕм къласӕй. Ныртӕккӕ сайты сӕхи бафыстой фӕндзай адӕймагӕй фылдӕр. Кусынц ма республикӕйы историимӕ баст олимпиадӕйыл дӕр. Проект цӕттӕ кодтой дыууӕ азы дӕргъы. Ӕппӕт хӕслӕвӕрдтыл дӕр бакуыстой педагогтӕ ӕмӕ наукон архайджытӕ. Ацы олимпиадӕйы уӕлахиздзаутӕн сӕ бон уыдзӕнис ӕнӕфӕлварӕнтӕй бацӕуын Уӕрӕсейы хуыздӕр университеттӕ ӕмӕ институттӕм. Ӕрмӕст хъуамӕ иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнӕй дӕр райсой 75 баллӕй фылдӕр. Ома хъуамӕ уым дӕр равдисой хорз фӕстиуджытӕ. Тынг нӕ фӕнды, цӕмӕй ирон ӕвзагмӕ кӕстӕртӕ се ргом аздахой, цӕмӕй ахуыр кӕной, цӕмӕй йӕ ныййарджытӕ дӕр бамбарой, сӕ кӕстӕртӕ ирон ӕвзаг куы зоной, сӕ мадӕлон ӕвзагыл куы дзурой, уымӕй уӕлдай ма хорз уӕлахиздзаутӕ куы уой, хорз фӕстиуджытӕ куы ӕвдисой, уӕд сӕ бон уыдзӕн дарддӕр ахуыр кӕнын. Ног уавӕрты хи банкъарын, афтӕмӕй фӕлтӕрддзинад фӕфылдӕр кӕнын. Дриаты Лейла баивта йӕ куысты бынат, ныр физикӕйы ахуыргӕнӕгӕй кусы Бӕрӕгъуыны скъолайы. Ам фӕсивӕдӕн предмет чи амыдтаид, уый нӕ уыд. Ныр ӕрыгон ахуыргӕнӕгимӕ сывӕллӕттӕ цымыдисӕй архайынц. Калоты Дзерассӕ дӕр уыд физикӕйы урочы Бӕрӕгъуыны скъолайы. Инерци цы у ӕмӕ цӕмӕн хъӕуы, ацы лыстӕгдзинӕдтӕ сывӕллӕттӕ базыдтой. Дриаты Лейла бӕстонӕй ӕмбарын кӕны урокы темӕ. Цымыдис сӕ кӕны иннӕ ахуырмӕ. Уым та сын радзурдзӕн кинетикон энергийы тыххӕй. Ӕрыгон ахуыргӕнӕгӕн йӕ урокты плантӕ цӕттӕ вӕййынц къуыри раздӕр. Бацӕттӕ кодтон презентацийӕ, уый тыххӕй ӕмӕ афтӕ хуыздӕр бамбарынц темӕ. Уӕвгӕ ахӕм хуызы ӕнцонӕй сцымыдис кӕнӕн ис ахуырдзауты. Ӕрыгон ахуыргӕнӕг физикӕ нырма дыккаг аз амоны. Фӕлӕ йын ныридӕгӕн йӕхи мадзӕлттӕ ис. Сывӕллӕттимӕ кусын Лейлӕйӕн уыд йӕ сабибонты бӕллиц. Мӕхӕдӕг дӕн Беслӕнӕй. Сывӕллӕтты тынг уарзын, тынг ӕхсызгон мын у уыдонимӕ кусын. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон каст куы фӕцис, уӕд райдыдта Беслӕны кусын. Фӕстӕдӕр базыдта «Земский учитель» программӕйы тыххӕй. Куыд нын радзырдта, афтӕмӕй йӕ рагӕй фӕндыд йӕ куысты бынат раивын, бавзарын ног ӕнкъарӕнтӕ. Ӕппӕт къӕпхӕнтӕ дӕр ацыд, райста иу милуан сомы, ныр йӕ зонындзинӕдтӕ не вгъау кӕны Бӕрӕгъуыны скъолайы ахуырдзаутӕн. Ам рагӕй ӕвзӕрстой къуылымпыдзинӕдтӕ физикӕйы ахуыргӕнӕг агургӕйӕ. Йӕхӕдӕг дӕр сывӕллӕтты сабиты зӕрдӕтӕм фӕцагайдта ӕмӕ йӕ тынг бирӕ уарзынц сывӕллӕттӕ, сӕхи йӕм ивазынц, тырнынц зонындзинӕдтӕ райсынмӕ. Лейлӕ ӕрвылбон дӕр кусы йӕ методикӕйыл. Ӕххуыс та йын кӕддӕриддӕр кӕнынц фӕлтӕрдджын ахуыргӕнджытӕ, разамонджытӕ. Сывӕллӕтты сцымыдис кӕнын ӕмӕ сын алы лыстӕгдзинад дӕр бамбарын кӕнын фыццаг рӕстӕг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнцон нӕ уыд, фӕлӕ ныртӕккӕ йӕ цард ӕнӕ скъолайӕ нӕ уыны. Мӕнмӕ гӕсгӕ у тынг хорз программӕ. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын уыдонӕн, чи ӕрхъуыды кодта. Абон ӕрыгон ахуыргӕнджытӕн бирӕ уавӕртӕ и. Уымӕ гӕсгӕ мӕхиуыл бирӕ кусын, цӕмӕй рӕзон. Сывӕллӕтты зӕрдӕтӕ балхӕнын дӕр ӕнцон нӕ уыд, уӕвгӕ Лейлӕйӕн уый бантыст. Йӕ урочытыл вӕййы интересно. Физика у мӕ любимый предмет. Урок куы нӕ бамбарын, уӕд бафӕрсын мӕ ахуыргӕнӕг ӕмӕ мын алцыдӕр радзуры, цӕмӕй йӕ бамбарон. Ӕрыгон педагогты ассоциаци, ӕрыгон педагогты совет, дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ ӕмӕ конкурстӕ. Абон ӕрыгон ахуыргӕнджыты алывӕрсыг райрӕзтӕн нӕ республикӕйы арӕзт цӕуынц ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Программӕ «Земский учитель» бӕстӕйы ӕххӕстгонд цӕуы 2012 азӕй фӕстӕмӕ. Уыцы ӕмгъуыдмӕ Цӕгат Ирыстоны йӕ фӕлгӕтты куыст ссардтой ӕмӕ милуан сомы райстой 44 специалисты. Калоты Дзерассӕ, Сугъараты Сӕрмӕт, Ирыстон хабӕрттӕ. Гӕздӕнты Гайтойы райгуырды 130 азы бонмӕ Дзӕуджыхъӕуы бацӕттӕ кодтой сӕрмагонд равдыст национ чиныгдоны. Ӕрӕмбырд кодтой авторы куыстытӕ, сарӕзтой лекцитӕ, радзырдтой йӕ цард ӕмӕ сфӕлдыстады тыххӕй. Гӕздӕнты Гайто райгуырд Петербурджы, фӕлӕ йӕ ныййарджытӕ та сты Цӕгат Ирыстонӕй. Гайто уыд ӕгъдауджын, аргъ кодта йӕ фыдӕлтӕн, ӕгӕронӕй уарзта йӕ чысыл райгуырӕн бӕстӕ. Ныр дӕр та Ирыстоны ӕрымысыдысты зынгонд ӕмзӕххоны экспозици бабӕрӕг кӕнӕн ис декабры кӕронмӕ. Уый кадӕн абон ницуал хъӕуы, фӕлӕ уый хъӕуы мах кадӕн. Мӕ мах нӕ размӕ чи уыди, уыдоны куы нымайӕм, нӕ, уӕд нӕхицӕн кӕндзыстӕм стыр кад. Гайто ирон ӕвзаг нӕ зыдта. Ирыстоны нӕ райгуырди, уый райгуырди Бетъырбухы мӕ уым хъомыл кодта нӕ. Фӕлӕ алы сӕрд дӕр гыццыл лӕппуйӕ ма куы уыди нӕ, уӕд-иу ссыди Дзӕуджыхъӕумӕ нӕ, ӕмӕ йӕм йӕ фыды фыд Сагетӕм-иу уыди нӕ. Ӕмӕ Кавказы, Дзӕуджыхъӕуы уӕвгӕйӕ цы федта нӕ, уыдон иууылдӕр мӕнӕ ныффыста йӕ фыццаг роман «Вечер у Клер». Фӕсивӕды уыцы иу рӕстӕг ӕгъдау ӕмӕ спортмӕ ӕмхиц кӕнын. Ахӕм нысанимӕ ӕртындӕсӕм скъолайы бындурыл ацыдысты ирон националон хъӕзтытӕй ерыстӕ. Ахуырдзаутӕ алыхуызон дисциплинӕты хуыздӕр суӕвыныл тох кодтой Алайнаг гимназы минӕвӕрттимӕ. Мадзал сбастой Лӕгты дзуармӕ кувӕн къуыримӕ. Ахӕм хъӕппӕрис разынд Иры Стыр Ныхасы уӕнгтӕм. Алы хъазты дӕр алчидӕр йӕхи равзардзӕнис. Дур рӕстдзӕвин ӕхст фӕкӕнын фылдӕр баллтӕ райсынӕн ӕмӕ хуыздӕр суӕвынӕн. Ацы дисциплинӕ у рагон ирон хъӕзтыты хуызтӕй иу. Фӕсивӕд къамисы уӕнгтӕ амынддзинӕдтӕм лӕмбынӕг хъусынц. Алкӕй дӕр сӕ фӕнды рамбулын. Ӕдӕппӕтӕй та скъоладзаутӕ сӕ тыхтӕ ӕвзӕрстой цалдӕр хуызы: дур ӕппарын, ивазӕнтӕ, уӕхскӕй схойын. Ерысты ацы сывӕллӕттӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ архайдтой, фӕлӕ националон спорты хуызтӕ ам сты ногдзинад. Ныхмӕлӕуды фембӕлдысты ӕртындӕсӕм скъола ӕмӕ Алайнаг гимназы ахуырдзаутӕ. Мах цӕттӕ кодтам дыууӕ дыууӕ къуыри, афтӕ цӕттӕ кодтам хорз ерысты сты тынг. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди пурти ппарын. Ерысты рӕстдзинады бындурыл ахицӕн кӕнын ахӕм хӕс сӕ размӕ сӕвӕрдтой къамисы уӕнгтӕ, се хсӕн фӕсивӕд ӕфсӕддон-патриотон хъомылады центры специалисттӕ. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ ирон националон хъӕзтытӕ парахат кӕнын дӕр уыдон райдыдтой. Сывӕллӕттӕ хъӕзтытӕ ӕнцонӕй бамбӕрстой, ӕмӕ уый у сӕ скъолайы сын цы ахуыргӕнӕг сӕ физкультурӕйы уыдоны фӕрцы. Уымӕн ӕмӕ семӕ куы нӕ куыстаиккой, куы нӕ снӕмыдтаиккой, уӕд абон сӕрӕй мӕхӕдӕг Тухӕнӕй амардаин, цӕмӕй сын ӕй бамбарын кӕнон. Фӕлӕ хъазты фӕтк зыдтой, куыд хъазгӕ уый зыдтой, ӕрмӕст сӕ хъуыдис мӕнӕ афтӕ контрол кӕнын, мӕнӕн бантыстис. Сӕрӕнгуырдтӕ уыдысты. Уый сӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕ равзӕрстой сӕ бар сӕхи. Дыууӕ скъолайы хсӕн ерыстӕ саразыны хъӕппӕрис разынд Иры Стыр Ныхасы уӕнгтӕм. Мадзал сбастой Лӕгты дзуармӕ кувӕн къуыримӕ. Ахӕм хъӕзтытӕ бӕрӕгбоны фӕдыл арӕзтой нӕ рагфыдӕлтӕ дӕр. Ӕгъдау апарахат кӕнӕм ӕмӕ дӕнцӕгӕн иннӕ скъолаты дӕр фидӕнмӕ мӕнӕ ацы скъолаты хуызӕн кӕстӕртӕм хосы фӕлтӕрддзинад дӕттой ӕмӕ нӕ рагфыдӕлтӕ цы хъӕзтытӕ кодтой, ирон хъӕзтытӕ, уыцы хъӕзтытӕ дарддӕр дӕр кӕной, уымӕн ӕмӕ уый афтид спорты хабӕрттӕ дӕр хорз сты, фӕлӕ у ноджы бастдзинад дӕр, иудзинад дӕр, кӕрӕдзиуыл ӕмгомдзысты, уым зонгӕ кӕндзысты ӕндӕр кълӕсты, ӕндӕр скъолатимӕ. Ӕмӕ стӕй уӕд алчидӕр тырндзӕнис, абон мӕнӕ чидӕр уӕлахиздзау у, ӕмӕ ӕз дӕр мӕхи бацӕттӕ кӕнон дзӕбӕх, ӕмӕ фидӕнмӕ ӕз дӕр уӕлахиздзау куыд суон, уый. Уӕвгӕ ӕртындӕсӕм скъолайы ахуырдзаутӕ бӕрӕгбонмӕ ӕрвылаз дӕр сӕхи бӕстонӕй бацӕттӕ кӕнынц. Ныр дӕр та уазджытӕн равдыстой алыхуызон цымыдисаг номыртӕ. Къулӕй хъазт, хос кӕрдын, цыллӕ хызтӕ бийын. Уыимӕ бӕрӕгбоны куыд ӕмбӕлы, афтӕ мадзалы райдиан Иры Стыр Ныхасы сӕрдары хӕдивӕг Туаты Руслан скуывта Хуыцаумӕ. Хуыцау, цӕрын нӕ рафӕлдыстай, ӕлгъӕс цардыл цӕрын куыд базонӕм, рӕсугъд фӕрнджын ӕмӕ амондджын куыд ӕмусалон балӕвар кӕн. Ахӕм мадзӕлтты дарддӕр дӕр фӕнд кӕнынц аразын. Сӕйраг нысан у кӕстӕр фӕлтӕры ирон ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ культурӕмӕ ӕмхиц кӕнын. Калоты Дзерассӕ, Сугъараты Сӕрмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ бонӕн хатдзӕгтӕ скӕндзысты ме мкусджытӕ изӕры фараст сахатыл стауын зӕгъын хӕрзизӕр.